tengo esto, como dice Luis Jiménez. Te acepto 3 críticas, la cuarta que sea un elogio. No me vengas a tirar siempre por el suelo porque ahí las vainas van a cambiar. Eso me sucedió una vez con un conocido, yo lo consideraba mi amigo, pero resulta y pasa de que en el primer negocio que yo coloqué, me criticó. En el segundo negocio que yo coloqué, me criticó. En el tercer negocio que yo coloqué, me criticó. En el cuarto negocio que obtuve, me criticó. En la música, me critica. De la forma como me he visto, me critica. O sea, tantas cosas que mejor dejé de ser su, entre comillas,